J'appelle Lord Mike Jam. De 3. De 3, on l'applaudit, on l'encourage, Lord Mike Jam. Bonsoir. 8h30, à l'ouverture du carrefour des congénères. Des fachos, me faut une petite leçon de raciste. Excusez-moi, une immense leçon de racisme. Il est vrai, mon facho, il est frais, sans plus en français. Venez goûter le facho nouveau au goût de Beaujolais, avec bon petit camembert que président. Vous me direz que c'est pas Le Pen d'en parler, ou que l'on parle assez souvent de lui. Mais j'ai envie d'écrire un slam que seul le Jean-Marie Le Pen des mots oserait dire. Alors, je vais slammer tout puant, tout comme ce cher camembert. Et tout comme lui, je ferai la une de tous les grands slams nationaux. Car là, c'est bien français. Plus le fromage sent, plus le discours n'a aucun sens, et plus on l'aime, on le médiatise, on se marie même avec lui. Alors moi aussi, je vais divorcer de mes habitudes. Et donc, pour une fois, je vais sarkoser. Car là, Bruni, qu'il est la cocaïne de cette histoire, c'est vrai. Elle a raison. Il n'est que l'héroïne de ses mémoires. Il n'est pas à son origine. Et là, cher public, vous me faites pou. Il n'est pas à son origine. Il n'est pas à son origine. Vous avez raison. Mais il fait partie des artisans de sa mémoire à cause d'une rencontre. La rencontre partisane de deux cons qui se la donnent. Rajouter deux compagnons de fortune qui le soutiennent. Et moi, le con plaisant. Cela a donné un rendez-vous galant au sommet du magasin pour parler de Grenelle de l'environnement. Se prenant pour Charles Darwin, il rend une nouvelle théorie, qu'il clame, qu'il déclame, je dirais même qu'il slame tout haut, tout fort, qu'il arrête d'aider tous ces fouteurs de merde qui polluent la planète. Les Noirs et les Arabes sont la cause du réchauffement climatique. Tel Doc Chineco, j'enfile le masque et deviens collabo pour entrer dans l'assemblée des scélérats. Splendide, surpris, me voilà pris de négrophobie. Et Nico, tu baisses le chauffage? Je suis fâché, j'en ai marre de tous ces négros. Il n'y aurait pas de pico et de noir, je suis sûr que le problème serait déjà réglé. J'essaie d'enlever ce masque, mais je n'arrive pas. Splendide, me voilà pris d'araphobie danoise. Quelle synopsis, elle folle névrotique avec sa culotte jusque sous les oreilles. Elle présente déjà le journal télévisé et elle n'est pas contente. Il manquerait plus que ça arrive chez nous. Une asthma volée, je n'en veux pas. Oui, mais nous on a Rachida, Maya, Ramayad. Mais ce n'est pas elle, tu comprends? Elles se sont dévoilées pour passer à la télé. J'essaie d'enlever ce masque, mais je n'arrive pas. Je succombe à la phobique. Oui, les petits jeunes tout bridés, mais sauf que eux, je les aime bien, on ne les voit pas, on les entend pas. Certains disent que la machine à coudre fait beaucoup moins de bruit dans le sous-sol d'une maison que dans la chambre d'un appartement. Splendide. Je parviens enfin à mes fins et j'enlève ce masque de collabo. Je m'en suis pris plein la tête, je bois un verre d'eau. Et pas besoin de masque pour continuer ce slam. Je me passe un peu d'honnêteté dans mon langage pour hurler que certains de mes confrères sont eux victimes de blancophobie. Les oreilles, les gaous, les toubabs, les béquets, les feuges, tous les mêmes, tous ces hypocrites ou des petits zizis. Bien sûr que c'est faux, mais moi j'ai un petit zizi de fourmi. Marginal je suis, Lord Majam je reste. Un Français fait le mariole, mais le racisme on en meurt. Nous sommes tous repérables, identifiables par rapport à notre couleur ou notre religion. Mais tant que l'acte de l'homme sera jugé par légion à cause d'une couleur ou d'une religion, l'auteur de sainteté ne lui fera jamais honneur. Je plaide coupable, car à chaque homme peut soumettre un raciste. Quel dommage, car nous sommes tous nés avec l'innocence d'un nouveau-né. Merci. Alors,